السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نشوفوا لا لوسون دو غرامير, لو غروب نومينال سوجي اي لو غروب فيربال. شنو هو لو غروب نومينال سوجي اي شنو هو لو غروب فيربال؟ دونك غادي نبداو ومع الوقت وحنا غاديين غادي تبداو تعرفوا بالضبط شنو معنيتهم وكيفين كيكونوا وشنو الفرق ما بيناتهم. دونك سو كو جو سي سولين لي سويت دو مو qui sont des phrases. نصدر الكلمات une suite de mots اللي هي واحد السلسله ديال الكلمات اللي كتكون لي جمله. حنا قرينا باللي جمله كتبدا بماجوسكول كتسالي بنقطه وعندها شنو عندها معنى. ديجا الاولى ما كتساليش بنقطه, اذا ماشي اون فراز. نزيدو نعطيوها فرصه اخرى ونقراوها. تابي فرير دام لا اشيت. تابي ضربيه اخ سيده شراتها. دونك هنا جمله ما عندهاش معنى, اذا ما غاديش نسطروها. لو بابا بريبار لو تي دوفون لي انفيتي. اول حاجه كتبدا بماجوسكول مزيان, كتسالي بنقطه مزيان وعندها معنى. لو بابا الاب بريبار تيوجد لو تي. لو تي هو الشاي, كيوجد الشاي دوفون لي انفيتي امام الضيوف. دونك شنو هذه؟ جمله مفيده طلبوا مني نسطر على الكلمات اللي كيكونوا لي الجمله. دونك جو في لا سوليني انسطر عليها. سي بون. لي تابي كتبدا بماجوسكول كتسالي بنقطه. اوكي دابا نجيو نشوفوا واش غادي يكون عندها معنى ولا لا. لي تابي سون في افيك دو لا غروس لين. لي تابي زرابي كيتصاوبوا ب لا غروس لين اللي هي واحد النوع من الصوف. دونك عندها معنى كتبدا بماجوسكول وكتسالي بنقطه, اذا سيتون فراز. غادي نسطر عليها. سي بون. جو باس. جو ريفليشي اي جو مانيبول. لارتيزان تيس لو تابي. لارتيزان تيس لو تابي. لو تابي هو الزربيه تيس. دونك لارتيزان هو الشخص اللي كيصاوب لي لي تابي, كنسميه اللي كيدير لي هاد الحرف كنسميه لارتيزان. شنو كيدير؟ كيصاوب لي لو تابي. داكوغ. دونك هادي سيتون فراز. La dame achète un tapis pour son frère. La dame السيده مالها كتشرات ان تابي لمن الاخ ديالها. داك كي تيس لو تابي؟ شكون اللي كيصاوبنا لو تابي؟ دونك كومبليت. شنو طالبين من هنا؟ نتمم اتمم ملء الفراغ. شي حاجه ديزين لا بيرسون كي في كلكو شوز. سي ان غروب نومينال سوجي. ديزين لا بيرسون كي في كيكو شوز. شكون هو هنا اللي كيدير لي داك الحاجه؟ هذاك الفعل ديال كيصاوب لي لو تابي شكون هو؟ سي لارتيزان. دونك هنا نكتب لارتيزان. داكوغ. ديزين كيعني لي الشخص اللي كيدير داك الحاجه, كنسميوه لو غروب نومينال سوجي. دونك شنو هو لو غروب نومينال سوجي؟ في الجمله كيكون واحد لابارتي سميتها لو غروب نومينال سوجي, هي كتعني لي الشخص اللي كيدير ديك الحاجه. داكوغ. دونك داك الشخص اللي كيدير ديك الحاجه. مثلا هنا لارتيزان تيس لو تابي. دونك فين هو لو غروب نومينال سوجي؟ سي لارتيزان. داكوغ. 3 سولين دو لا فراز ا. دونك لا فراز ا لو غروب نومينال سوجي ان بلو اي سو كي ريست ان فير. دونك غادي نشد انا, ما غاديش نلونهم بالزرق وخضر. جو في ما غاديش نسطر بالزرق والخضر, نسطر مثلا بلو بالكريون والفير غادي نسطرو بالروج. صافي انا عندي لو فير هو لو روج ولو بلو هو لو كريون. دونك اون بلو اللي هو الكريون غادي نسطر على شنو؟ لو غروب نومينال سوجي. دونك شكون هو لو غروب نومينال سوجي؟ هنا هو اللي كيدير داك لاكسيون. شكون اللي كيدير لي داك الفعل؟ هو لارتيزان. دونك غادي نسطر على لارتيزان. اي سو كي ريست ان فير و داكشي اللي بقى نسطرو عليه بالخضر. نتوما نسطرو عليه بالخضر, انا نسطر عليه بالحمر. دونك داكشي اللي بقى هو تيس دي تابي. سي بون. دونك لو غروب فيربال ان فير اي كونستيتوي د داكوغ. لو غروب فيربال ان فير اللي سطرنا عليه ان فير نورمالمون بالحمر عندي مناش متكون. تيس دي تابي. شنو هي تيس؟ تيس سي ان فير. دونك il est constitué d'un verbe. Donc منش متكون من verbe. Verbe.
d'autres mots. Donc, متكون ليا من فعل زائد كلمات اخرى. صافي. Dans la phrase B, sépare d'un trait le groupe nominal sujet et le groupe verbal. في الجملة الثانية B غادي ندير شريطة بحال هكا. D'accord. نفرق بها ما بين le groupe nominal sujet et le groupe verbal. Donc, حنا عارفين le groupe nominal هو كي يدير داك الفعل, كي يدير داك الحاجة. Ou le groupe verbal qui est le verbe, c'est-à-dire. Donc, la dame, Asseïda, achète un tapis pour son frère. Chérette un tapis pour son frère. Donc, je suis le leader de ce fait. La dame, Iden, je vais dire, Khatana. Donc, c'est le groupe nominal sujet. Donc, le groupe nominal sujet, je vais dire, G, N, S. Ou le groupe verbal, je vais dire, finalement, il y a groupe verbal, Ramzoli, G, V. Donc, من قول GV, c'est le groupe. من كتب GV, c'est le groupe verbal. من كتب GNS, c'est le groupe nominal sujet. Donc, la dame, هي اللي دارت واحد الفعل. Donc, هي le groupe nominal sujet. Achète, هو الفعل اللي دارت. Donc, شرات. Donc, من achète, من le verbe حتى الاخر, كامل كيبقى ليا le groupe verbal. مفهومة؟ Donc, الجمل كتكون من groupe nominal sujet et groupe verbal. Le groupe nominal sujet qui confie شخص leader de quel fait. Ou le groupe verbal qui confie le fait زائد des mots. Ça fait? Donc, ce que j'ai appris de chez l'Istift, complète la règle et écris un exemple. Donc, هنا طلبوا منك, d'accord? طلبوا منكم شنو؟ انتم راح تكملوا القاعدة. Donc, la phrase simple, جملة البسيطة, est constituée de deux groupes de mots. كتكون من جوج ديال les groupes, d'accord, ديال الكلمات. L'oulani, شفناه, c'est le groupe nominal sujet. Ou le groupe tani, c'est le groupe. Yala gulomai, c'est le groupe quoi? C'est le groupe verbal. Donc, jumla basita. Tetekawen, min, jouj de le groupe de l'kalimat. L'oulani, c'est le groupe nominal qui confie le sujet de kshars ou de la personne leader qui est de le fait ou le groupe verbal qui est mais le verbe zaid kalimat li kadji men wara. C'est bon? Donc, un exemple. Tlbomna un exemple. Ana gadi nati wahed l'exemple ou ntouma gadi tahawlo tatou des exemples akhrin. Maman, donc maman, prépare le repas. Maman, que tu jettes le repas. Nous sommes à un petit la ochrine. Maintenant, maman prépare le repas. L'homme dit aller que ça ouvre le wajba, que tu jettes le wajba. Donc, je connais qui dire le fait. Ou maman. Donc, la maman, c'est le groupe nominal sujet. Hada ou le fait. Donc, mais le fait, le tête, Kamel, qui prend le groupe verbal. A tâteau d'autres exemples. Par exemple, papa va au marché. Donc, papa a dit le marché. La maîtresse explique la leçon. Donc, la maîtresse, il y a le groupe nominal sujet, explique la leçon, il y a le groupe verbal. C'est bon? Je vérifie mes acquis. Donc, on a la partie je vérifie mes acquis. Je relis pour former des phrases. Donc, c'est les groupes nominal sujet. Ou هنا كتلقى le verbe زائد des mots. Verbe زائد des mots. Verbe زائد des mots. Donc, هادو c'est le groupe verbal. Ou هادو اللي هنا c'est le groupe nominal sujet. Arbat كل le groupe nominal sujet مع le groupe verbal ديالو باش نكون جملة مفيدة. Donc, les artisans. Les artisans. D'accord. شنو كيديرو? شنو كيصاوبو ليا normalement les artisans? Ils tissent des tapis en pur lin. Donc, la première مع la deuxième. Ils tissent. Voilà. La deuxième. Les Marocains, d'accord, Al-Marariba, utilisent beaucoup les tapis. Ou là, couvrent aussi le sol des riches maisons. Ou le Marariba, qui retient l'ardia de l'almanazil, l'altéria, ou là, يستعملون العديد ولا الكثير من الزرابي. Donc, شنو هي الجواب الصحيح هو لا تخوازيام. Donc, les Marocains utilisent beaucoup les tapis. بقات لينا les tapis couvrent aussi le sol. Donc, les tapis مالهم تيغطيو ليا الارضيه ديال المنازل
التاليه صافي. دونك نعاودو نقراو الجمل وقراوهم معايا مزيان. Les artisans utilisent des tapis en pure laine. Laine soft. Les Marocains utilisent beaucoup les tapis. Les tapis ou mazarabi. Les tapis couvrent, aussi le sol des riches maisons. Donc, je nous avons fait le groupe nominal sujet. Mais je dis que je suis un homme, insan. يقدر يكون حيوان، يقدر يكون شيء. صافي مثلا لو ستيلو اكري ماشي اكزامبل زوين هذا. شنو نقدروا نقولوا؟ المهم ناخذوا هذا ليكزامبل بيتا. لي تابي كوف دونك الزرابي تغطي الارضيه. دونك راه الزرابي راه تيديروا شي حاجه، راه كيغطيو الزربيه كيغطيو الارضيه ديال المنزل. داكوغ دونك كيتعتبروا ان غروب نومينال سوج. كيسيون 7 sépare d'un trait le groupe nominal sujet des groupes verbaux. Donc comme dans le cas toutes les jumelles, mais le majuscule est un point. On dit le chat les radins farcobe, mais bien le groupe nominal sujet et le groupe verbal. Le marchand de tapis ouvre son magasin le matin. Le marchand de tapis, il y a, elle dit que le marché les qui se bafie le chatra, il y a qu'un marché les qui se bafie, par exemple. Non, pardon. Le marchand de tapis. Où est le bail et l'équipe les tapis. Ouvre son magasin le matin. Qui fait le mahal dialo, fait sa bah. Il y a un chouli qui dit le fil. Le marchand du tapis. Donc, il y a un chouli qui dit le fil. D'accord. Ouvre, il y a qui fait. Donc, il y a le verbe. À partir du verbe, c'est le groupe verbal. Les clients arrivent tôt. Donc, les clients, huma azubana. Malhom qui oslo. Donc finalement de l'employé déroule les tapis. L'employé ou le khadim li kikoun khadam عندك سيد في المحل ديالو. Donc l'employé شنو تيدير؟ Il déroule les tapis. Donc kikounou les tapis mdourin. Donc ana kenhelhom, donc je les déroule. Donc هنا d'accord, حيتاش هذا verbe. Donc groupe nominal sujet et le groupe verbal. Les clients choisissent les plus jolis. Les clients zubana choisissent yartaruna al-ajmal. Donc fin radi tkoun khat hna. D'accord, hinta les clients chno tidiro yartarun. Le marchand de tapis chno tidir ki hel mahal. Les clients chno tidiro ki wslo bkri. L'employé chno tidir il déroule les tapis. Donc écris une phrase avec un groupe nominal sujet et un groupe verbal. Donc, on va faire la même chose. Donc, c'est bon. Jumla, qui est composée d'un groupe nominal sujet, d'un groupe nominal sujet et un groupe verbal. Par exemple, maman, d'accord, achète un joli tapis. Ou là des jolis tapis, d'accord. Donc maman achète un joli tapis. Vous allez trouver plusieurs exemples, des exemples à la haja, mais chip d'alora là le thème de l'unité où les tapis et tout, n'importe quoi. Je mange des bonbons, je mange des bonbons, un à cool. Pardon. Hna nchrah lkom une autre phrase. Donc je mange des bonbons. D'accord? Donc je mange des bonbons. Hnaya qu'est-ce qu'on a? Je mange des bonbons. Donc chkou li kidir le fi'l? Je ou je ala men ktaoud? Je hiya ana. Donc je connais qui dit le fait ana. Et dans fina où le groupe nominal sujet là où je. Donc je est le groupe nominal sujet. Mange des bonbons est le groupe verbal. Donc le groupe nominal sujet il peut être je, tu, il, nous, vous, il. Il peut être smia ديال une personne. مثلا Inès, Farida. D'accord, il peut être واحد الاسم ديال واحد الشخص. Il peut être la voiture, le tapis, la maîtresse, le papa. Donc
لارتيزان دونك يقدر يكون بزاف الحوايج. هنا عطيتكم هاد ليكزامبل باش تعقلوا عليه وتحاولوا ديروا فحال ان ليكزامبل فحال هكا داكا. دونك شنو شفنا اليوم؟ لو غروب نومينال سوجي اي لو غروب فيربال. لو غروب نومينال سوجي كيكون فيه لا بيرسون ولا الشيء اللي كيدير ديك لاكسيون اللي كيدير ديك الفعل, و لو غروب فيربال تيكون فيه لو فيرب زائد ديمو. فوالا, نتمنى تكونوا فهمتوا لا فيديو مزيان, اي نشوفكم دون اون نوفيل فيديو. ا بيانتو.